Ima na mangido tangiang. Alani i, talean ma jo satongkin tingkinta, hundul be ma hita di ingananta be, jala talompit tanganta, martangiang ma hita. O Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang, apala di tiur ni ari on Tuhan marpungu do hami dison, na di bagasan arsak ni roha, na paadop-adop bangke ni ibotonami na bostang di tonga ni bagas nasida. Amang pardenggan basa, apala di arsak ni rohanami on Tuhan, di na marsirang hami dohot na huhaholongi hami, tama dope hami mandok mauliate tu adopanmu na badia i. Ala di pangiring-iringmu di gulmit ni ngolunami saluhutna, ro do hami sian angka inganannami be, sian luatnami be, mandapothon ibotonami, laenami dison na di bagasan habot ni roha. Jala boi dope Tuhan hami mangalehon angka panugarion tu saluhut keluarga na berduka. Tarlobi Tuhan di angka na mangkaholongi nasida sian tonga-tonga ni huriami, sian dongan tubu, raja ni dongan sahuta, boru, bere nasida, nang songon i hami saluhutna horong ni hula-hula. Amang pardenggan basa, apala di tingki on Tuhan hulopit hami tangannami martangiang tu adopanmu na badia i. Asi ma roham Tuhan, jalo ma tangiangnami Tuhan na mangido hami. Tatap ma Tuhan laenami dison, na paadop-adop bangke ni ibotonami. Laos songon i nang berenami dohot ibeberenami Tuhan na tumatangis mamereng inangna na bostang di tonga-tonga ni bagas nuaeng. Ho ma Tuhan pangapul na sumurung di keluarga on. Apuli nasida Tuhan. Baen nasida marhamonangan Tuhan di arsak ni roha nasida on. Unang gabe mantak dosa Tuhan di parsirangan ni ina na hinaholongan nasida. Amang pardenggan basa, songon i ma nang laenami si Lumban Gaol. Na sasada-sada nama Tuhan parmudu-mudu anak dohot boruna. Na di bagasan masa pendidikan nuaeng, na mansai porlu Tuhan angka panuturion, pangajarion Tuhan. Asi ma roham, pargogoi laenami on. Bapak ni si Ega on asa margogo ibana Tuhan mengendalihon rumah tangga on. Ai ibana nama na gabe ama, ibana nama na gabe ina di tonga-tonga ni bagas on. Lehon ibana gogo dohot kemampuan, asa anggiat boi ibana Tuhan mangalugahon rumah tangga on sahalakna. Jala lehon diakonnami Tuhan, berenami dohot ibeberenami, roha na ra marnatua-tua. Asa sioloi ajar nasida Tuhan, asa olo nasida Tuhan mangoloi angka ajar. Songon i ma Tuhan na di bagasan parsikolaan nuaeng. Ho ma Tuhan na patulushon tangiang dohot pangidoan nasida. Asa jumpang i di angka tingkina Tuhan, dapot nasida angka cita-cita nasida. Tarlobi Tuhan di hami habatahonnami Tuhan, na ingkon magodang do nasida Tuhan ingkon marrumah tangga anak dohot boru ni laenami dison. Lehon ma Tuhan pangidoan nasida, oloi Tuhan tangiang nasida. Molo pe na di angka parserahan i dope na marsikola berenami dohot ibeberenami, paherbang tanganmu na sumbadia i mamasu-masu nasida, mangalinggomi nasida sian saluhutna angka mara. Molo pe Tuhan dung tammat tano sian parsikolaan, lehon Tuhan jampalan na lomak Tuhan, na tipak Tuhan tu angka naung diguruhonna. Asi ma roham Tuhan, di keluarga besar Lumban Gaol, hubereng hami do Tuhan hasadaon nasida laho paborhathon ina na di haholongan nasida on. Lehon Tuhan hasadaon dope na tu angka tingki-tingki naeng ro, na marhula-hula boru nasida na mariboto, songon i nang na marboru Tuhan. Lehon nasida ma sipandimun-dimunan nasida, asa di bagasan sada ni roha nang tu angka tingki-tingki naeng ro. Amang pardenggan basa, udutannami dope Tuhan ulaonnami, jala paborhatonnami dope annon inanami on tu inganan parsatongkinan i. Ho ma Tuhan na mian di pardalanannami, Joloani Tuhan pardalanan ni keluarga, asa sonang so hariboriboan tampar angka saluhutna parmaraan. Asa mulak annon Tuhan tu inganan on di bagasan hahipason. Songon i ma Tuhan nang hami saluhutna na mangkaholongi nasida. Molo be Tuhan tung mulak hami na tu bagas nami be marsada-sada, ramoti hami, padao sian hami angka parmaraan, asa sonang so hariboriboan hami pajumpang dohot angka keluarga nami. Amang Pandita Basak, ndang tarjalo hami Tuhan pasu-pasum na godang i, molo so mangido hami hasesaan dosa nami. Antong asi ma roham di hami Tuhan, sesa ma angka dosa pangalaosion nami, asa talup hami manjalo pasu-pasum na hupangido hami sian Ho. Pos do roha nami Tuhan, tangiang elek-elek pangidoan nami on, oloanmu on hupangido hami tu Ho, holan di bagasan goar ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mangaramoti hita saluhutna. Amen. Mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya Ibu Daeng. Turut berduka cita atas meninggalnya ibu dari teman kami, Regina. Semoga Regina dan keluarga diberikan ketabahan. Molo Tuhan parhatasan, mandok hata na ingkon sap, sai sap do i, sai sap do i, sai sap do i. Lambe manian au disi, mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki, laho mangarohon soluki, sai sap do i, sai sap do i, sai sap do i. Hatop marronjong do soluku tu labuan, hatop na so adong be dapotan. Tulus tusi na pardalan, laho mandapothon surgo i. Sipata na lonong do au, so haluga galumbang i. Tu dia ma ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ditogu-togu tanganki di dalan na sai maol i. Diparungkilon hasusaan, tu Jesus haposan. Molo tung adong dope angka dongan na sian Lubuk Pakam. Jadi di hita keluarga rombongan na sian Lubuk Pakam. Ala dison ma tingki dohot waktu na pinasahat ni protokol, laho pasahathon na hombar manang sipasahatonta. Asa tapasigop, ai molo Pandegar nang dohot anggi niba, iboto niba. Dison ro do hami. Hita na berkeluarga na adong sian Lubuk Pakam dohot se-Kota Medan. Na tong turut berdukacita atas parborhat ni dainang na tapadop-adop saonari do satingki on. Molo dipangkilala roha, molo hamatean on mansai dukduk do jala mansai borat. Alai di hita na mangolu ingkon tagamon do i. Arsak dohot sitaonon, hamatean parsahiton na ingkon do ro taonon ni jolma na mangolu. Alani di partading ni dainang on tu hita saluhutna, naeng paborhatonta ma on, inganan parsatongkinan i. Pos do rohanami. Dilala rohanami do uda didokdok ni rohami. Borhat ma sada ina na taholongi, borhat ma na nihaholongan ni roha. Manadingkon hita saluhutna mandapothon Tuhanta. Alani i, tangiang sai marsitangiangan ma, Debata ma tongtong na mandongani ho uda, mangurupi ho, mamangkulingi ho di sitaonon na ro saonari. Songon i nang tu adek niba, Tegar dohot iboto niba. Tegar, ho ma amang songon pangganti, ia gabe paniroi, maniroi-roi bapa di bagasan tingki on. Pos do rohanami. Pos do roha keluarga na ro sian Lubuk Pakam dohot na tu Kota Medan. Na gabe ho ma, na gabe tiang, songon mangurupi bapa di bagasan tingki on. Manang Unang terjerumus tu angka na so dapot ni roha ni jolma. Oh, baen ma aha na i. Musik na songon dalan na asa songon na pasahaton na. Musik, baen hamu jolo musik i, asa dijalang nasida hasuhuton. Buat saudara kami yang memiliki mobil BK 1891 1033, tolong digeser. Ya, Avanza. Yang memiliki kendaraan 1891 1033. Terima kasih. Hutabereng tingki. Selama mama sakit, Ma, bukannya tante nggak mau nengok kalian, yang nggak mau. Nggak sekali sama tante. Udah dibilang mama. Tahu aku pertama mama ini meninggal, Mama. Perasaan tante hancur. Apa yang jadi kakak ini? Yang tanggal 17 itu, Mama, kami mau pergi pulang ke sana. Sama mamanya, postingan tante di Terus, tambah sikop, tambah sikop. Nggak mau dia. Tambah harus aku. Karena dulu pakam. Dia bawa berobat, mungkin ini kehendak Tuhan. Ya, sembuh dia. Harus kuat kau, Amang. Tidak bapak lah. Dialah sebagai mama, dia sebagai bapak yang mana kau sebagai anak laki-laki. Harus. Jadi mauliate ma di hamu amang raja dohot hamu na inang soripada dohot saluhutna na mangkaholongi hami. Hupaboa hami. Ala nangkiningan ndang dope di hami tingki, otak ni tulang dope nangkiningan. Asa mandok hata jam saotik. Di hamuna lae nami dison, songon i nang bere nami ibebere. Dison hami tulangmuna. Lae, keluarga besar Panjaitan. On ingkon hupaboa do, ingkon salah. Sonari pe na huboto jawabanna. Na dua tolu taon on lulu-lulu do rohangku di ibotongkon. Na sai leleng on, nang na Natal, taon baru, sai torus ibana mambaen komen, mandokkon hatana, selamat taon baru ito, sahat gabe nami keluarga. Na tolu taon on, lulu-lulu rohangku. Dung pe sadari on husaksihon sian angka na marholong roha. Aha do hape maksudna? Na di bagasan solopon ni laemuna nangkin na ibotohon, dipendam ibana sudena. Jadi on pe di hamuna, dipargogoi ma ho lae, parmudu-mudu, jo berengku na dua on. Asa sahat tu angka tujuanna, asa sahat tu cita-citana. Mampu do ho manogu-nogu on, asal ma parsihohot ho tu Debata. Jala hubereng pe na di keluarga besar Lumban Gaol, mansai las rohangku, tarlobi dison sahat tu Naipospos, na parsitutu hamuna songon suan ni robean, na siamin-aminan songon lampak ni gaol. Antong sai pasupasu ma i. Jala nunga denggan saluhutna ulaon i. Saonari asa sahat tu hamuna angka hata na uli, hata pasupasu, tangiang ni angka na marholong roha di hamuna. Dohonon nai ma songon nidok ni natuatua: Bagot na manungtung ma tu bilo-bilo na marajar. Sai sahat laho ma sian hamuna angka na luhut, sai ro ma tu joloan on angka na jagar. I ma tutu, turtur ninna anduhur, tio-tio ninna lote. Angka hata pasupasu, tangiang dohot angka sian na marholong roha, antong ampu ma i di tonga-tonga ni keluargamuna. I ma tutu. Asa aek marjulak-julak ma, marjulak-julak sian batu. Julak-julak ni antong binahen ma tu tabu-tabu. Angka hata pasu, hata na uli dohot tangiang na sahat tu hamu apala sadari on. Ampu hamu ma antong jala boan hamu ma i hot martonga ni jabu. I ma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat sadari on angka pasupasu tu hamuna. Sai sahat ma hita tu panggabean, jala tongtong horas-horas. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami. Dohot inanta soripada, ndang tarlumobi tahe di angka na mangkaholongi hami, dongan sahuta, ale-ale, nang tarlumobi di hamuna horong ni hulahula nami, hulahula na marhahamaranggi, tulang, bona tulang, bona ni ari, nang tarlumobi di hamuna hulahula nami marga Panjaitan. Raja nami, di holong ni rohamuna i, di arsak ni rohamuna i, na sada sisada arsak do hita hape. Jala dipatuduhon hamuna do, raja nami, di balga ni rohamu di na mangulahon ulaon di partingkian on. Diboan hamu, raja nami, boras pir dohot ulos, ulos tujung dohot ulos pansamot ni dainang on, ulos samot. Na gabe songon panungkuni di hami keluarga. Asa tongtong hupeop hami ma i, raja nami, sude angka hata apul-apul na paingothon hami, asa unang gabe lupa, unang terlena hami di sitaonon dohot siparungkilon na ro tu tonga-tonga ni keluarga nami on. Songon na nidok ni hata ni situatua ma, raja nami, dohonon nami tu hamu songon hata pangkilon. Tutu ma inna tubu, tutu ma inna tubu lote. Hata apul, hata na uli na pinasahatmu tu hami saluhutna, hami keluarga besar, keluarga marga Lumban Gaol, nang tarlumobi di keluarga ni amangboru nami on. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Juma ni 17 ma inna i, tu juma ni 18. Hata apul, hata pasu, hata na uli na pinasahat ni sude angka na mangkaholongi hami, sude horong ni hulahula nami, bona tulang, hulahula na marhahamaranggi, tulang rorobot, tulang bona ni ari, nang tarlumobi di hamuna hulahula nami marga Panjaitan. Huampu hami ma hot martonga ni jabu. Sahat ma i na solu, sahat ma i na tu bontean. Nunga tapasidung songon adat ni dainang on, na naeng paborhatonta ma tu inang pasahaton inang i. Las rohanta, las rohanami di hata angka sariwa, dohot di hata angka lapur. Sai sahat ma tong hita tu panggabean, sahat ma tong tu parhorasan. Jala huhut ma tong diramoti Tuhan. Sidok boti ma hami rajanami, i ma songon. Ia amanami, inanami. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Nunga na marhalok ni roha na pungu di bagasan tingki on, na paadop-adop pangke ni inanami Inang boru Panjaitan di bagasan tingki on, nang lumobi di amanami Amang Lumban Gaol dohot keluarga na tininggalhon ni inanami na huholongami di bagasan tingki on. Hata ni Debata na laho mangapuli hita saluhutna di bagasan tingki on, i ma tarsurat di Jeremia 21 ayat 11. Songon on ma didok: Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa, sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan, asa Ahu mangalehon tu hamu ujung na hinalungunhonmuna. Sahali nai hujahahon tu hita saluhutna. Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa, sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan, asa Ahu mangalehon tu hamu ujung na hinalungunhonmuna. I do ianggo sahatna. Punguan na marhabot ni roha di bagasan tingki on. Lumobi di amanami Amang Lumban Gaol. Saleleng on nunga tung apala loja hamu na merawat inanami on, halak inang on, na ujung ngolu marujung ngolu. Segala usaha nunga dibahen hamu, segala perhatian nunga dibahen hamu, segala daya nunga dipatupa hamu, asa boi ina na taholongi on hipas nasida sian Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, holan di on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Songon i ma tongtong di hulahula nami Panjaitan. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna di na laho partujung tu ibeberemuna na binobusmuna. Pasahat hami ma partingkian on tu hamuna. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Lumobi tingki on di partuat ni adat na hubaen saluhutna tu boru nami, mulai sian Bandung, molo sampe di bagasan tingki on, tongtong na di bagasan dame hita, na patupahon ulaon i. Marhite i bere, di parnangkok ni mata ni ari, di tiur ni ari, dari sadari on, dibaen hami songon tujung tu bere nami, tanda do i, bere, di na mabalu hamu, jala borat sitaononmuna. Alai di tingki on, ro do hami tong di na laho mambuka tujungmuna. Anggiat tu joloan ni ari on tiur sidalananmuna, tiur dalan sidalanan, tiur mual sinumanmuna. Tupahon ni Amanta Debata. Marhite i, dison hami tulang mamboan indahan na las. Anggiat tu joloan ni ari on las ma pamatangmu, las ma rohamu, dapotan pasupasu ma tupahon ni Amanta na martua Debata di paninggalhon ni boru nami dohot dengke sitiotio, dengke na mokmok, dengke sahat. Anggiat tio mual sinumanmu tu joloan ni ari on, dapot ampa na lomak hamu dohot dengke na mokmok. Mokmok ma damang dohot keluarga manganhon i dohot dengke sahat. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan tupahon ni Amanta na martua Debata. On pe di ho hasian, buka ma tujung ni berenta i. Suapi ma tolu hali. Suapi. Belum, nanti kamu belum. Kamu, oh, dengke sitiotio. Oh, no. Olo. Tor hamu bere. Olo. Las do badanmuna. Las roha ni angka pahompunami na dua i. Na tolu hali. Jadi liat ma on. Liat ma on. Na on, boru, asa tipak hamu ma jolo butir, baru liat hamu jolo minum, minum. Minum dulu, minum. Tolu hali. Sitiotio ma on, amang, sitio ma. Baru pargitu baju kita. tio-tio. Anggiat tutu tio ma mual sinuan ni berenami on. Tio ma dohot dalan sidalananna, jala tio uli ma parnihapanna. Amangboru, bere. Jadi asa boi pintor cerah ringgas di berenami angka na marsaor, pasahat ma inang. Asa laho ma ronan. Pisang na tonggi. Pisang na tonggi. Asa tonggi parnihapan ni berenta tu joloan on. Laho ma ronan. Tuhor ma pisang i bere da, na mamatuonan. Tuhor ma pisang sitonggi-tonggi. Anggiat tonggi parnihapanmuna, parguluanmuna tu pangidoan ni Amanta Debata. Asa bagot na madungdung ma i, pigo-pigo na maraja. Sai ma na dungu sian hamu saluhutna, sai ro ma angka na jaga. Ima tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga tabuka tujung ni berenami on, leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima. Boti ma hami amangboru. Tu ianakhonmuna, ima beremuna tinopu tu tingki on. Tangiangkon ma raja nami tu angka na mangihut, asa dipargogoi Tuhanta ibana, mangolu ma di bagasan na mandalani ari di ngoluna, boi ibana tongtong dilehon Tuhanta hahipason dohot gogo, lumobi ma di ibana pature-turehon ianakhon na pinarmaen ni Tuhanta di tonga-tonga ni keluarga nasida. Raja nami, didok situa-tua, ndang suda na putung dos nangkok jadi bagian. Ndang suda inna uhum nang sipatupaon tangan na susa i. Molo pe tung songon i hami ro marsomba tu hamuna sampulu jari-jari pasampulu sada sampulu. Raja nami, ndada tusi nami manang na bibit nami marhite hamuna tulang nami na tulang nami. Alai raja nami, martangiang ma hamu tu Amanta na martua Debata. Asa di angka na mangihut raja nami, di ulaon ni las ni roha hamu baen hami tu sangap jala las rohamuna. I do pe raja nami na bisa patupa hami di bagasan upas on. Las ma roha ni raja i dalam mula manangiangkon anak na binugusmon asa ditupa hata ni roha dohot haholongan na sian Amanta Debata. Jadi pe amangboru, salam ma. Jadi santabi do amangboru. Oke, jadi langsung i do tu hula-hula Panjaitan. Di hamuna hula-hula nami Panjaitan, hamu do songon na hurang tu tulang Simamora. Ndada tusi nami marhite hamuna raja ni hula-hula i. Alai dohot raja nami na boi tarpatupa hami di bagasan upas on songon somba ni nami tu hamuna. Martangiang ma hamuna, tangiangkon hamuna hami on. Ima anak na binugusmon na binugusmon on. Boi on denggan-denggan tu joloan ni ari on dapotan angka cita-citana jala hipas-hipas. Boi do muse nasida mambaen lobi las rohamuna. Ima hamuna raja ni hula-hula nami. Jadi manang songon dia pe di na ro dongan tubu on laho pasangaphon hamu marhite-hite jari-jari sampulu pasampulu sada sampulu. Las ma rohamuna hula-hula Panjaitan. Sebut ma. Jadi kami masalah. Tarlumobi ma hula-hula nami Panjaitan. Songon na nidok ni angka na situa-tua ma tutu, tutu na tutu na malote, hata na uli, hata na denggan, na pinasahatmuna tu hami. Parguru-guru hami parguru-guru. Songon na muse. 17 ma inna, 18, hata na uli, hata na denggan. Hata pasu na sahat tu hami, dipartolong hamu tu hami. Bapu hami na ikut hokot martonga di jabu. Songon i ma hata pasu tu hamu, tulang nami Simamora, dohot hula-hula nami marga Panjaitan. Tondi.